Enfermedades que solo les da a los mexicanos. Cuando se te baja la presión y te desmayas, te da el patatús. Desmayo o desvanecimiento por turbación en la cabeza es un váguido. Cuando la frecuencia cardíaca y la presión arterial disminuyen de manera abrupta, produciendo un desmayo, seguramente te dio un suponcio. Cuando te da sueño después de comer, es el mal del puerco. Tos muy reseca es una tos de perro. Cuando te hacen enojar fuertemente, te hierve la sangre. En otros países, cuando comen algo que no les cae bien al estómago, les da diarrea, y en México te da chorro. En otros países a veces les da parálisis del sueño. En México se te sube el muerto. Las personas de otros países a veces sufren cambios drásticos en el comportamiento o estado de ánimo. A los mexicanos les da la chiripiorca. En otros países repentinamente te puede dar un shock por estar estresado, nervioso, sorprendido o asustado, dejándote paralizado. En México te da la garrotera. En otros países a veces no se tiene idea clara de su estado de ánimo. En México es común que te sientas bien quién sabe cómo.